Bonjour, je me présente Yannick Seyer. Bonjour Pinky. Oh, bonjour Yannick, comment tu vas? Ça va bien, et toi? Oui, très bien. Bonjour les petits amis. Bonjour. Que fais-tu Yannick, aujourd'hui? Aujourd'hui, je te propose, dans la série du bricolage, de faire un masque comme celui de Nathalie. Wow, magnifique! Un masque donc de carnaval avec des paillettes. Alors pour cela, oui, on a besoin de quoi? Alors d'une part de cartonine blanche comme ceci, d'une règle, d'un crayon de papier pour tracer donc le gabarit, puis pour dessiner un feutre couleur or comme celui-ci. De la colle blanche, un pinceau, et puis des paillettes, donc des paillettes bleues. Oui, très joli. Et puis des paillettes colorées, comme ceci. Voilà, que l'on saupoudra sur le masque. Une fois cette étape terminée, il faudra bien sûr le découper. Oui, et puis mettre un élastique, comme ceci, pour maintenir le masque sur le visage. Voilà, tu as tout compris? Oui, super. On peut voir la vidéo en détail? Oui, nous allons voir la vidéo en détail, pas à pas, comment réaliser ce masque de carnaval pailleté éclatant. Oui, ça me plaît bien aussi. Pour réaliser ce merveilleux masque loup de carnaval, prenez une feuille de cartoline blanche mate et tracez un rectangle de 20 cm de long et de 8 cm de haut. À l'aide de votre règle et d'un crayon de papier, placez les points sur ce rectangle, puis dessinez le haut du loup, puis le bas du loup. Placez à présent les points suivants à l'intérieur du masque, afin de réaliser les yeux, l'œil droit, puis l'œil gauche. Ces étapes terminées, gommez les traits superflus. Passons à la déco à l'aide d'un feutre couleur or et tracez des ronds avec un point à l'intérieur tout autour du masque. Puis des traits au niveau des yeux, ainsi que des courbes autour des yeux et au-dessus du nez. Après quoi, donnons un peu de clinquant au masque loup de carnaval. Prenez de la colle blanche et un petit pinceau, et placez la colle blanche autour des yeux, puis saupoudrez avec des paillettes bleues. Laissez sécher quelques minutes et ôtez le superflu des paillettes bleues. Toujours avec votre colle blanche et un petit pinceau, réalisez des petits points dans les ronds tout autour du masque. Puis saupoudrez avec des paillettes colorées. Laissez sécher quelques minutes et ôtez le superflu. À l'aide d'une paire de ciseaux, découpez le masque loup de carnaval soigneusement et ajoutez un élastique pour le maintenir sur votre tête. Le masque loup de carnaval est terminé. Tu peux participer au défilé et séance photo. Je te souhaite un joyeux carnaval! Si vous avez aimé, eh bien, je vous propose de partager cette vidéo, bien sûr, et de mettre un pouce pour dire que vous aimez. Très bien. Retrouvez-nous sur notre playlist pour d'autres tutos de maquillage ou de masques de carnaval. Au revoir. Au revoir. À très bientôt.